Pi mo je tabuk yong sak hamya kwlainai boni tam kwlai? Ani kumui chikon. Bo bwswrok obo khe balok tam? Bini rugi wngma khai ko 2-2.5 bosor wng tongkha. Hwnkhe bo aswk wngmani bo onek jagao no bo thangwi naijakha. Hwnkhe aswk naimani bo hamya, tabuk bo hamya, bo belai no sak kosto wng tongkha, bini rang puisa rok kwrwikha. Je tongmani thung buphuru naibaikha, musuk misi tongmarok sompoti paisukha. Tabuk borok naimani kunu proyojon kwrwikha, borok lukuno tabuk borok case khaijak rok nailaikha. Je nini kumui ta kisa khwnakha bini sajla ni bo bai ki obo hai kheno mane rogi bemar no hamri hokha hwnkhe tabuk. Ekta kobiraj no bo. Mo je chini mo wngkoni khai bo jotono sak sari hamya. Bo bai onek no khainai rok khaio hamri rohoro. Ebono bono oro khaiwi chwng rok bo nugo. Lengjak rok phaima rok je bo hamri rohorbai. Tabuk aboni bagwino je hamri rohornai hamjaknai rokno kisa chubachu nailaio chwng. Chubachu santani kumuni bagwi. Ani kumui chikonni bagwi chubachu. Je bo agi lukurokno naima hai tei bono tang naikhe belai hamnai tei na. Je lukurokno naima tei bono bo lukurok kisa naithok hinwi chwng chubachu naithok. Bihik bo bwsarok bo bwsarok bo. Bono boni sompot bo kwrwikha, lam kwrwikha, rang puisa rokni. Aboni bagwi chwng jotono bo ang buphrangjwk kusu ang bo aboni bagwi ang chubachu naiwi koijao. Tabuk jora kebo o jaga phai o je sak hamya no o kamini member cheme pa kamini lukurok kebo phai susu phaikha? Kebo susu phainai kwrwi da? Borok boni rang bai mangno borok khlailai tongo. Bobo khorsa borok kaisa agi je nai thangwi hamnai borok se bwle. Bono baba hai khe chubachu nang da kamini borok bahai. Aborok. Chubachu khaiya gajak. Hwnkhe nwng tam kok kwchwng abono wngkha yong? Abono jotono kisa misa phano chubachu thung, bini sak sari hamya nainani. Naina hamya phano bobo hamna thangjago. Naitha. Hambai yong bre. O dara je mo sak hamya khlainani tam khlai? Ani baba khlai ano. O bo bahai bemar manjakmani bwswk balok kha? Bo manjakmani bemar khe prai 2 bosor, 2.5 bosor chol tong. Bo bahai tamo bemar manjak? Bono bemar khe bo hospital chwng twlang kai bono cancer hin chwng. Bo hospital thang? Chwng hospital chwng thango, cancer hospital to chwng prai 25, 20 din moto tongo chwng. Tei chwng doctor rok chwngno sai hokha, nini mo bangni mo cancer hokha. Tei bo tei bisi last ni result wng sakha. Ba tamrok ba bwswk tamrok sa borok ba. Borok cancer wng sao. Mane tamrok mane bo bai lasting abo ni koi din rok? Tei mas, 1.5 mas rok bara bani gala je 4 mas 4 din rok wng sai hokha. Atin samole bwswk balok kha? Balmani ba aboni pore 3 mas ni kok. 6 mas na. Ngai tabuk je nini baba agi tamrok khlai, tamrok bo hai? Bo to kaisa kobiraj khaio. Kobiraj na? Bo kobiraj khai onek borok to gila gila hacha hacha borok no phaiwi bo bai naijagwi prai no ham thangbai kha. Hingkai tak bo ose mute hai twi phano kaisa kusu tabuk phaiwi naijak tong hai bo mute sore ham thangma. Hingkai je tamo kok na ta nini baba no je sak ham harna bagwi Tripura hasteni lukurok yakha ba baire tongnai je Tiprasa lukurok nwng tamo kok kwchangna muchung? Ang abono rang puisa bo bono chwng naima naima onek naisukha khe hachal hachal gila ma bo talang naikha onek jaga no thang naikha chwng. Rang puisa ekdom kwrwi kha taka ekdom ekdom gorib kha thangkha. Khe abono chwng bono tabuk bo onek baji jana mungna tongo tabuk. Joto naijana mungna o abono gila ma no naijana tongo tabuk chwng rang puisa kwrwi naimaliya bono. Ang bisingo chwng lukurokno ang korbongma tongo. Bono kisa chubai ma hwnkhe chini belai kaham. Bono chwng doctor o nairwnani bagwi teisa. Nini baba to agi buino rogo je hamri thangkha. Obo khe mane kobiraj khai tei tabuk je aborok je ham thangjakrok nugwi tongkhe nwng bono tamo kok sanai? Ang bono je bonaino rugi no hamjak hamwi thamwi kha naijagwi. Borokno ang kok kwchang muchungo. Bono hamjak twi no. Bono hamri man twi no, bono bo kisa hamna bagwi borok chwngno chubachu ri thu. Nwng bo bo para? Se mokhai Warrington Jumia. Nini baba ni bwswk bosor wngkha tabuk? Ani baba ni hwnkhe prai 80 bosor wngkha. Bini bumung hwnkhe Sujuk Kumar hinwi tongo. Tei kaisa daknam hwnkhe Bagrai hwnkhe jotono sai mano. Bo, nwng mo bo ponchayat bai kwlai? Chini mo Pagla, ADC village. Tei se Block, block bo block? Korobil block. Dara ni mung khe? Ani mung Upendra Debbarma. Hambai.